simi dera rw, abo chwng tini itihas rwgwi naikhe nugo. Ei Jonosikha Somiti Dosoroth Debni netritwe je gothon wngkha, aphuruni simi chini kwpalo rua bai tanjakha. Sabo oro kathi kol Biren Dotto bai Nipen Chakraborty. Chwng majority tongmani ebong India government chwngno majority narwkna bagwi Gobindo Ballabh Pantho 56 o parliament o declare rwkha, refugee 4.5 lokho phaimano Dandakar Aranyo Madhya Pradesh o rohorna hwnwi. Ebong the then Home Minister Gobindo Ballabh Pantho ji, he had declared Tripura had reached saturation point. No further refugee accommodation there. Tripura o tai refugee tonliya. Abo se Tiprasarok chirikhogwi lama o balaiwi akogwi udbasto agomon bondo kora cholbe na cholbe na chirikhogwi ei oroni Tiprasarokno minority khlai chwng prithibini itihasni Tripurani chini ha kwmai thangmani abo chwng se dayi. Takhurok bukhurok abono muitu ta pokdi. Tau CPM rok tai bai se upla kapla wngwi khomota phaina nai tongo. Oro Manik Babu jephuru bo Chief Minister tongphuru ang kisa muitu khalai rwna naio. Manik Babu Gondasora bon ainni bagwi jokhon Gondasora SDM office udbodhon khaina thango, bo aphuru tamsa Manik Babu, Manik Babu saka je wanjwirokno 75 bosor somoi sima komiwi 25 bosor, 25 bosor khai jaga ma rwnai. Kaisa dino phano Manik Babu badliya, sudu forest o jaga rwnani, jaga rwnani, jaga rwnani mamang. Oro birat record tongo, ang o record narwgwi tongo. Hwnkhe sabo dayi, tabkhai Radhacharan, Jiten Chaudhary, ang Jiten Babuno proshno khaina naio. Je dino nono sarphuru, যে বনে উপজাতিদের পাট্টা দেওয়ার ক্ষেত্রে 75 বছর সময়সীমা কমিয়ে 25 বছর করতে হবে hinwi nwng je Manik Sarkarni logi logi chirikhokmani abono IPFT pokya, chwng IPFT rok pogwi si maya abo, abono chwng fight khlaimang khlaimang tini aswk jora nokni je obostano chwng nukha. Tai kaisa muitu khlai rwna naio. Tini o swkang 8 tarikh o khai Bodoland ni netarok o student organization rok phaiwi Bodoland chahiye hinwi oro o Jantar Mantar dhorna rw phaio. Yang 16 tarikh o khai North Gate o TSF rok tam dabi inner line cap. Inner line dabi manwi Tiprani refugee problem solve nangno ebong TSF rok ang bumuk kaino sana muchungo. Bo Nagaland ebong Arunachal Pradesh, Mizoram aro inner line permit abo saboni control o Nagani, Mizoni, Arunachalni nini nwng phaikha hwnkhe Jraina o nwng 38 ja narwk mano, 38 ja narwkno Jraina o nini Teliamura rogo, nini Gondasora rogo nwng inner line permit mankha hwnkhe tini Maharaja no ang sana muchungo, आपका जो TSF है ना, वो क्या दाबी कर रहा है अभी? Nini se dol hwnkhe tangwi borok statehood dabi sanjakya, tangwi Greater Tipraland sanjakya. Maharaja no ang wngkha khai muitu khlaina nangyo. Nini je TSF rok je tabuk dabi khai tongmani, abo bai Tiprasa rok thangya. Aboni bagwi nwng kaham khai khunju kaiwi sojakna nangnai. Nwng Greater Tipraland land sakai nwng wngla. Je TSF rok tabuk ei Tipraland dabi no sai nase naiya, obo hai obostha o tabuk borok wngwi tongo, ebong chwng tabuk muitu mano. Je bororok chwng jephuru IPFT Tipraland dabi khai tongphuru, Je bororok chini demand no nokha bai ha bai se kwmai thangano Tipraland wngya. A bororok tabuk Greater Tipraland sanwi tongo. Ebong borok protibad khai tongo. Tabukbo keboni bukhukni Tipraland nwng khna glak. Ang tini muitu mano, tangwi chini dera ebong da Bijoy jephru chukti khaio 1988 salo Rajiv Gandhi bai, aphuru Rajiv Gandhi ebong bini Home Secretary saka, "Ei tinta seat bai norokni Tiprasarok banchiya, norok alada rajyo tlangwi thangdi. Ei alada rajyo khaise nongni survival wngnai." Bar bar saka pho Home Secretary Ananta Debbarma songno ebong da Bijoy. Khunju kanya, tangwi khunju kan. Laldenga, nini guru, bo khai statehood sanwi tubukha Mizoram no, nwng khai tinta seat tubui phaikha, abai se swkang INP ni neta, Tipra Motha ni neta, ei da Bijoy, 78 bosor boyos wngkha, bini dedication no ang belai khe sonman maro, nwng sonman rwdi, kintu je dino nwng accord khlaiwi alada rajyo manani tongmani, aphuru nwng a alada rajyo no ustarwi khe phaikha. Bar bar branto decision namang namang chwng tini omo hai jaga sokphaikha. Tai tamo wngkha waisa 2019 o, 17 o Shillong o kaisa, Guwahati kaisa meeting wngma thangkha. Da Bijoy adino tam saba ang muitu mani tongo. Manik Sarkar se Tipraland ba rwna hwnwi tong ble. Wansa joto se Tipraland rwna hwnwi tongo alada rajyo. Borok ba chajak se tong ble. Tini da Bijoy swngna naio nwng aphuru samani kok muitu da man. Bo MLA, bo wansa montri, bo eko neta alada rajyo rwna hwnwi tabuk jora saka, saja saka, Bidhan Sabha o even nini wngkho sasa Biplab Deb de saka, ba nini Manik Sarkar de saka, nini Sudip Rai Barman da saka, kebo saya, saya faltu faltu kok mamang sawi chwng ek laio, khale ek laio, khale ek laio, ebong 2000 o mwsa mayung hwnwi kwphalaikha, bwtharlaikha, kuno dabi maya tam dabi tongkha. Mungsa dabi twi maya, yang khe bolongo bwtharlaikha, tokthalaikha. Tamo kichu maya. Tabuk jora chwng zero pholo klai tongo. Tini ang BJP ni neta rokno bo swngna muchungo Tripura ni. Tangwi ang swngna muchung. Rebti Babu, nini BJP ni neta Ananto Maharaj Nishit, kendro sasito rajyo sano Uttor Bongo no, nwng khai tamwi Tipra rajyo ni Tipra, alada Tipraland nwng naiya nwng? Ebong je wngko tam wngko, 4/8/2019, MP ni, MP Ladakh, Gamai Tesrang, bo Ladakh rajyo wngmani twiwi Parliament o chirikhogwi sao. Bo Ladakh o alada UT man mano khai, bo aro boktita ri sai tongmano, Tripura ni BJP khai, patal ma, nono puila phano ma kulnani bata. Nwng ba agi sabla sa khoroksa phan se narikya. Joto se rohobainai, ang mukhyamantri wngnai hwnwi samani nwng khai tini tamo Greater Unity, Unity wngkha, nini Tipraland biyang thangkha, BJP rok Tipraland, kubuni rajyo ni BJP khe Tipraland sani mano, nwng khai sanmaya Telangana, Telangana ni Congress, alada rajyo karikha, aphuru chini bubugra, Congress ni General Secretary tongmani, tangwi a jora nwng chwng bai baksa khorang, khorang milirwi, chwngbo Tipraland naio hinya, nwng nini kaisa sohopati netarok bai se club wngwi sai tongle, Tipra, chini Tiprano bagya, bagya, ta khai biyangni bagnani phaikha, buini kok solok nawi, ebong chwng jephuru sao, ang 2014 salo sao, jephuru kobo tamjikamo, Astobol moidano, a dino chirikhogwi sao ang, ang muchung mano, je 1941 sal bai 1946 salo jephuru Raipur danga wngo, ebong jephuru Nuakhaila riot wngo, aphuru Chini Maharaj Bangladesh ni wanjwirokno khaklabo bamwi nakha, jaga rwkha, chitokha, aboni binimoye chwng tabuk rajyo hatsara wngkha, tabuk chwng Tripura ni Tiprasarok prithibini theke bidai wngna nai tongo. Aboni bagwi chwngno alada rajyo rwdi, chwng obo compromising demand. The Tipraland demand, it is compromising demand between Wansa and Tiprasa. Abo se chwng tini sana naio, chwng sana naiya, chwng oro Bangladesh e go back hwna naiya, Bangladesh e rwkhlai naiya. Ei Modi ji nwng tini nono chwng ahoban khai naio, chini Tiprasano mwthangna bagwi nwng kanun khlai di. Chwng tini Sixth Schedule no statehood ma thangkha. We are compelled to demand separate state under Article 2 and 3. Tamoni bagwi for only survival, survival ni bagwi se chwng ma sano. Tini chwng haino tongthogwi sanya, ebong chwng bar bar phaikha 2009 ni simi phaimani, 9 ni 4 tarik August oro bono dhorna rwlaio chwng. Only 30 jona se chwng adino, ebong 10 o phaikha, 11 phaikha, 12 phaikha, 13 phaikha, 14 phaikha, 15 phaikha, 16 phaikha, ei 16 ni ulo 17 hwnkhe no Bidhan Sabha ni damadul tamwi Bidhan Sabha o bwchalaikha. Sei Biplab Deb songbai bwchama ulo tabuk chwng the great achievement wngnani hwnwi hwnmani saimaya chini kwpalo tamjani swi. Swimani bagwi da, teibo manjakna bagwi ba chwng tabuk lengprai tong, naithok lengprai tongmani karon tongo. Chini teibo dukho kosto manjakna tongo chwng. Takhurok bukhurok nai naimani oro tabuk motha, motha wnglai tonglai kha. Greater Tipraland. Chini map naidi, ei map, ei map based on Sixth Schedule under Article 2 and 3, 1975 salo jephuru Lalon Prasad Singh Governor tongo, aphuru chini Maharajani reserve swbaiwi TUJS TSF andolon khaima ulo Lalon Prasad Singh chwngno o Topusila area ghosona khaiwi, Schedule area ghosona khaimani ulo based on Sixth Schedule no chwng o Schedule area no twi se puila Ponchom, Sostom, ulo Sixth Schedule mano, o Sixth Schedule no base khai se chwng statehood sanmani. Tao borok kwbangma bekha khaio. Oma, Abhaynagar bo wngnai ta, Krishnanagar bo wngnai ta. Map o to tongo aro Krishnanagar. Map o to tongo aro Abhaynagar. O ADC ni map o to tong. Kaham khe naidi. Bubagrano ma hijack khlaimani khlaio IPFT ni dabi no. Wng hijack khlaina mani se chwngno durmus na bagwi se bahai khai khlaima khlaio. Chwng sao phari thansa wngnani, thansa khai thansa. Aro tamo thansa ni twlang khai sabono bisi adol khai bini INPT no. Abo INPT party se, abo Tipra Motha ya, jotto INPT se tabuk dealing khaio. Ebo ang tei sama TSF, aphuru jokhon TSF no dol swbai paina hwnwi Atisa no swbai khibka, ei je Peter songno, ulo sajak Peter songno, norokno thansa khai twi phaibai hwnwi, ulo khai Peter songno Atisa swbaiwi, tai TSF no khai narwgwi tonwi, TSF no tabuk phan rwi tongkha. Tamo khe rw obo INPT ni tal. Tamo khe tamo last fight, last fight, 2023 o last fight pu. Last fight hwnwi bwra tong, obo saka ta, ba NC Debbarma saka, obono last fight wngna manba, after NC, after obo borok tong le oro kwbangma, borok thwiglak le, baji tong le borok, norok bo tong le, norok khe khaya da? Not last fight, it is not last fight. Last fight omo tei hwnwi kwrwi, aboni bagwi no swkang bo sabo, 2023 o sorkar phaikai, ei je tamtiko dumping, Bormurani abono banchal khai rwnai. Koita banchal khainai nang? Aboni bagwi no alada raijo chwng sano. Waisa Biswajit bwtharjaka. Waisa tamtikomo Sugram Debbarma bwtharjaka. Kishore Debbarma bwtharjaka. O ko Ompi ni bwrwi bwtharjaka. Tai Ompi o, Omorpur o dumping tlangnani aro misik sika. Tlang manglak, tlang manglak, tlang manglak. Chini ayang o gamsa kwra o, nipen ko o dumping tlangna bagwi chwng chiri khoklaikha. Chiri khoklai narwgwi rwlaikha. Ageba tam khai, tam thik bono? Bormura se tlango na phu. Koibar movement khlainani norok chwng. Tini oro tongkho Dumur project tlangkha. Aphuru movement khlaikha. O Teilamura Singer biko. Twi Sinrai, plan gati khlaikha, aro movement khlaikha, koibar movement khlainani norok, siyasak da movement khlai thanginai norok bo chwngbo, chini generation o khakla phelwi alada rajyo nai, chwng rajyo sason khlailiya diba, aboni bai kha khamle, rajyo mankhai bwthwk, tam manai, aro bekha kwrwi bongni. Greater Tipraland hwnkhe paikha. Aro kunu bekha kwrwi. Alada rajyo mankhe tamo wngnai, abo kunu bekha kwrwi to tong bekha kwrwi. Chwngle bekha tongo. Chwng 2009 ni simi ei je Kishore Kanto ba oro tongnai rok chwng movement khlaimang khlaimang chwng tini aswk wngkha. Tai tong kuble yaka yako tan bagwi. Survival. Buini dopharok chini hao phaiwi rajyo dokhol khlaikha. O rajyo dokhol khlaimano chwng tai rwkhlai manliya. Chwng 66 doptor naio. Chwng 66 doptor naio. 66 ta doptor nawi chwng chini Tiprasarokni sason yago naisinani. Abo se chini imang, abo se chini mukhang. Tai kaisa kok. Chwng jotono alert ma wngnai. Sacrifice khainani mentality ma wngnai netarok bising, kormirok bising, tek khlainani, tek khlaiya khe chwng Tiprasarokno mwthangwi maya. Laldenga tek khlaikha, Mizoram gothon khlaikha, Nilkosh Roy, Captain Sangma tek khlaikha, Meghalaya rajyo sristi wngkha, tai nini wngkho Phizo fight khaikha, Nagaland wngkha, ero Jharkhand, Shibu Soren, tai Uttarakhand, tai oro Telangana, Chandrasekhar Rao fight khaikha, Chandrasekhar Rao alada rajyo tlangkha. Kaisa muitu manu. K.M. Chenna Reddy, agi chief Congress neta tongmani Telangana ni, Indira Gandhi bono turuk rwui tlangwi Congress phai chief minister khaikha, aphuru Telangana rajyo kwmai thangramani. Ulo teisa Chandrasekhar Rao movement khlai Telangana rajyo nao. Jephuru nwng Telangana rajyo rwphuru, aphuru nwng chini borok sichaya. Chwng khai sichakha. Telangana rajyo mama yakulono IPFT turu, kanu, kanu movement khlai mano. Aboni bagwi ang tora tei kok sana muchungliya. Phaidi tabuk oro je chwng nuk khlaimani, abono chwng jotono thansa khlaiwi, movement khlailaiwi Tipraland nana nangnai, ebong kogwi ta thanglaidi chwng tabuk chwng kok yaui movement o se yapri ma selainai. Bwskangni fight teibo nango, ebong chini tabuk BJP ba sorkar chwngno tamo patta riya khai, ta wanadi, ta kiridi, chwng fight khlaiwi ei Tipraland nanai no nanai. Abo se chwng swmai tangwi himdi oro ni simi jotto takhurok bukhurok ta wanadi ebong BJP chwngno rw rw riya aboni chwng segwi se nanai ei Tipraland no abo aswk, tai ang bara kok saliya phaidi takhurok phaidi bukhurok chini khaklam thwi rwui chwng Tipraland naui chini Tiprasano mukto rwnani bagwi o khatani bolong yangni kha segwi nana bagwi jotono thang tang baidi hwnwi kobogwi ani kok orono mwthakha. Chini choba ayuk lokthung, jotono hambai.